برا. Uhu ya ودي, برا يا لباس. Manaw a gis itjrun? Ggutn laxbar, iggut lhemm. Yak. Lhemm n zzman iḥra, wad as injmn ur illa. Iɣ d awd tnnit. Qar idus lbni-ns, han lhemm n zzman ar ismdud iɣurban. Ar ismdud iɣurban. Ar isrmay afgan. Iɣ iggut lhemm ar isḍsa. Iggut lhemm n tawja, iggut ma ɣ tlla tawda. Iggut lhemm n tawja, iggut ma ɣ tlla tawda. Iggut lhemm i tawja, iggut ma ɣ tlla tawda. Ma tẓrit a ma iṭṭas. Iɣ d awd tnnit. Urju swaswa yan ɣ trɣa d yan srs irqqan. Mani ɣ tawd i swaswa? Urju swaswa walli ikrazn ar tent isrwata. Ɣ manaw di? Walli tent yufan iga ur ira tent islm. Ira tent islm. Yak. Yamna, tifawin wa Bulgi. Tifawin? Ḥra ukan imi n riɣ ansi k ackiɣ. Wah, tas twa tafukt ɣ igenwan ay argaz, ḥra sidi tḥiyylt aẓḍl d ukfay? Is labas, lliɣ d muttiɣ tizi-ya. Iɣ ad tawɣ tasawent, ar ittawɣ uferṣaḍ taksart. Ur d isngar aɣ abla 66 lli cift. Hiya tifzd aɣ iḍgam. Uhu ya ta, gnɣ tizi lli ggan ifullusn. Yat twargit kassi tiyya lḥal. Awa ittagis tlla twargit, hiya rraḥt iggutnin. Kcmɣ ssuq, zɣ ma nsasɣ agayn ufṭuṣ. Iwiɣ yat tfunast riɣ as tt nzzenz ɣur bahra gis iffuɣ 100. Yallah ufiɣ ya umsaɣ. Awa ikfa-yi 70, ḍalbɣ-as nekki 80, ar ntmcikid nekki dis, kkes-as yas, kkes-as yas, alli biddɣ-as f 75. Yallah ḥra riɣ ad as-nnaɣ Llah irebbeḥ, s iɣid-nni tis ɛqli ya ufulles. Ur riɣ ndaxṣitt, nniɣ a ur imil afeɣ sul amsaɣ lli. Ya Rebbi, ya Rebbi, a sul afeɣ ɣar 70 tannit. Aywa, tufiḍ-tt-in zasn? Ɣ mani? Ufiɣ-n ssuq ixwa, zzenzan medden sɣan, yadr-iyi-ɣ-d nekk uferṣaḍ, ixenneg-iyi, ɛlayen ad awen-ssikiɣ akeffay. Ha, is ma tskart. Alla yennik ma d-itqqan sul twuri. Iffud-nit lḥal ɣass-a ad aɣ-iḥfeḍ Rebbi tafukt ikka tseqqa. A ssuɣ lbhayem n tgellilin ad tent-hlurin xfad. Awi ccur ad ak-d-awiɣ lefḍur. Uhu, ha, is ma tskart. Ɣar kemmel larjrm tawit-iyi-t-in, yay? Waxxa. Awa ɛyift-ik. Bismillah, bismillah. Ay irẓem Rebbi laqdam n lxir. Bismillah. Lbacir? Ṣbaḥ lxir a Lbacir. Ṣbaḥ lxir. Ur ɣid illa Lḥaj Ɛumar? Wah, is ihenna lḥal ay amɣar? Ma tsiggilt ur tawk iffu lḥal? Ak awa ihdu Rebbi a Lbacir. Nniɣ-ak, manik a Lḥaj Ɛumar? Lḥaj Ɛumar ur ta d-yucka. Ma laxbar ukan ad tiggilt taydgi ur tanna akk s dar izwarn ɣ ljamaɛa. Iwiɣ-as-d kra n laxbar, laxbar lmliḥ. Laxbar lmliḥ? Sekkus ay amɣar, sekkus. Ad d-awiɣ yat lberrat n watay illan d ixf-ns, laxbar ad ur gan ma ittizwirn s lmaɛida n yan. Atay d uɣrum d zzit, serbit. Ɣila. Iwa tyaqqen, tyaqqen. Skiddif i lɣ umesmar a Zzehra. Ɣar nmur sul iga trikkuran ssens. Lɛaql-inu a ḥajja, ad ukan sul ur igin win ɣid ula ɣid. Ma yaɣ lɛaql? Kullu ma ila iḍiḥ-nn ad ukan tjiwjiwx. Yat ɣ imdin ilgmaḍn, yat ɣ nḍr ɣ dmani, ar tggax taɣuyit, ar tggax taɣuyit, ili ḥma d ika isflidn. Ilgmaḍn a lalla Zzehra, ar tggan imḥsadn. Iɣ nḍr dmani, hiya ar kem-iqqil Rebbi ɣ kra uɣdir ann imil gis ddrt. Aman itwargan is ad yaqqel ay d-iskfal ɣ twargi. Ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif, ar kem-iqqil Rebbi qqila. Ma zeɛma yeɛna? Zeɛma, iɣ ad itaqlayt ɣ iskfal ɣ twargit-nnem, hiya rad tɣlit i kra ɣ ugayyu, ur as sul tnnart ay mar t-iẓran. Subḥan Llah lɛaḍim. Mennaw ussan ad tsemt twarga ɣ s ad itaqlayt d-iskfal. Ṣafi, ṣafi a lalla ḥajja, ad akk bahra sul ur taddrt tawargit. Acku kra s ad nti taddrt, kra s ad tgant ṣṣaḥt. Nekki ha yiftiɣ ad neg ɣ imekli, ma ḥ tella sul lweqt. Nniɣ-am a Zzehra, mennaw ussan ay ad ukan tḥukkuɣ afus ad afasi. Rad tamẓt kra. Tɣuẓan-am a ḥajja, ɣikan ad ttinin midden. Bacir? Nɛam a lḥaj. Is iṣḥa a trẓmt nɣd is a tḥyalt a tqqnt, ncallah? Bḥra mi tumarɣ ad qqnɣ a lḥaj, an dark ackiɣ s tgmmi. Ihnna lḥal? La, la, ihnna lḥal. Ɣar ikkan ɣid umɣar Ssaɛdi, isqsa-yi gik. Amɣar? Yah. Ayyi ur tnnit ibdr-ak-id bu ḍḍariba? Ɣuy a lḥaj, kra n ḍḍariba ur iyi-tt-ibdr. Aywa, ma d za igan laqdam n umɣar s lmaḥal-inu taylgi? Inna-yi a sidi mas issfld i kra n laxbar ɣ ljamaɛa. Mit mit, kra n yat ɣ tmɣarin-nnek. Hakka wa hakka wa hakka. Hiya ɣilad amɣar nekk ira yakka laxbar ugens n tgmmi-nu. Ma yaɣn kra yat ɣ tmɣarin-inu, ma s-tt-yaɣn? Uhu a lḥaj, ur tt-yaɣ yat. Is ra s-tt-id yakwi lḥal kiyyi ula nttat? Manik a Lbacir? Inna-yi a sidi mas iɣra ism-nnek ɣ kra n ḍḍusi. Iḍfr-d ism-nnek wa ḥaramuh. Zeɛma kiyyi d tmɣart-nnek. Manta gisnt? Uhu, manta gisnt a lḥaj ur iyi-t-inna. Acku bḥra ira iɣr ism s iɣ ismun walli irẓmn ḍḍusi iwriqn-an. Aywa, ma za yaɣn wa ḥaramuh-an? Ɣinna ɣ isbidd laxbar. Ɣaynna ur d-issn umɣar Musa issnwa tangult-ns. Ifa-yak rrba n laxbar, yajj kraḍ larbiɛa-nni yaḍni lli gguranin ar daɣ-tn izzenz, yak? Awa lḥaj, ur ssnɣ. Awa, is ma tskart? Nɛam. Zayd, slit. Zayd, slit, in-as inna-yak lḥaj an dari izri tizi imkli s tgmmi. Waxxa lḥaj, waxxa. Ɣila. Waxxa. Wa ḥaramuh. Aḥram billah. Waynna weddi lmliḥ. A bahra igan lmliḥ, iɣ iyi-d tiwit kra n laxbar ɛdlnin. Iwa ɣ ak-d-jjuɣ a lḥaj kra n laxbar hrcnin? Uhu, ḥaca, ur jju di-tiwit willi hrcnin ula willi ɛdlnin. Sawl za, a ur imil ggrun deg-k laxbar ɛdlnin ay amɣar. Manta ɣ tmɣarin-nnek a lḥaj ay igan zɣ uduwwar-nni d umɣar? Awa, kullu-tent aduwwar-nni d umɣar a ɣ-tent-id-iwiɣ. Han ɣilli ɣ njla ɣila. Ma ijlan? Rad xellṣn i middn akal-nsn, ukan yat ɣ tmɣarin-nnek dars akal iɣin. Wah, wah, aywa, laxbar ɛdlnin ad di-tiwit ay amɣar, tiklit ad testahlat ukan imkli ad lli tccit. Mac, manta gisnt, d mck wakal ay iga lḥal? Ism ur zriɣ, mac lbuqɛa dars kuẓt lfrṣadat. Ikka-yas-d uɣaras dɣi, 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 dɣi. Hiya rrumpan ur d lbuqɛa. Waxxa, manik zad s rad ssnɣ ikki manta gisnt mmu iṣaḥa? Ɣayan s thnnaɣ gis a lḥaj. Awa, hak-in ɣinna ay amɣar. Ar nur maṭln laxbar. Ak ihnna Ṛebbi. Ak ihnna. Ak ihnna Ṛebbi. Matta xtad a gma gisnt? Ifuɣ-d ckk iz d Lḥajja Ṣfiya ra ig lḥal. Irwas iz ntna dar iggut wakal. Tumẓ-ak sul a Ɛumar. Tkka xtad aylli ɣ tcib, fad rad d-ibayn lxir-ns. Sul s ugudi. Aynna ḥenna. Imik ur xsiɣ. Ɣuzad willi nnan iɣ iggut lmal ar issxlaw. Ur akk tumẓt a qqar-id a baba, tjemɛt-d ixf-nnek. Teɣli-yam sul tkeccuṭ-ad la yetmas. Ḥsen, subḥan Allah, ma da tjemɛat? Is da jemɛeɣ yadlli? Nniɣ-ak is akk ur sawleɣ. Ig d helli amezzuɣ ad tesfelt i laxbar. Laxbar igan mamnk? Ig d ka helli amezzuɣ ad tesfelt. Imma nekki bbiɣ ɣid unfus, kullu ma ikka baba ar icta imkli ntta d umɣar bac ad d-awiɣ laxbar-a. Ur ijla yat a Lḥsen iɣ yakk tefkit laxbar, waxxa gisn tkkit takrrayt. Hati ultma-k ad giɣ. Ultma? Ḥlulli! Tlla aytma-s d wanni rukan as meqqar as ittini aytma-s. Sul isɛnj drri, isgnzi, isrqb, sul is ḥlulli. Ḥlulli. Lalla ṣbaḥ lxir u rrbaḥ, trwas tajdi g lwerd iɣ illa ɣ lḥuḍ. Lalla ṣbaḥ lxir u rrbaḥ, trwas tajdi g lwerd iɣ illa ɣ lḥuḍ. Tararan. Lalla ṣbaḥ lxir u rrbaḥ, trwas tajdi g Illa ɣ lḥuḍ. Tararan. Lḥsan, mnck aya? Tizwar n kaysin s imik. Ɣar fḍrt gunni tsulart ukan. Iɣ izri lɛaṣr ka waɛdi la ggan yan. Is iwzɣ id gabar yat lweqt. Ɣar nf ur gneɣ. Ma s rem iga lḥal? Mli izwar ma s rek iga lḥal ki, d ma d fell-ak igguran, mani d s rek tekka lḥnant-a? Ma lḥnant a ultma? Ur d fell-am zayd ɣyad? Wah, ma naɣ iyi tejjat iwit lefḍur ara ḥananu, ha? Sar d umarg, tkemmel s tari tmjat, illa ɣin kra. Tlayt mas? Ma xur tgit ultma ḥenna? Fḍr a ultma, fḍr, fḍr. Ad fḍreɣ s imekli, aywa, cceɣ imekli s imensi, aywa, cceɣ daɣ imensi s... Lḥsan, is trit ad iyi-tesnxabbelt tiram? Wa tlayt mas. Ma g imiẓẓan, d ma d aminna nessird lkisan. Is da stut izdi lisan tajrat tgit? Ha? Ukn ar tizi nna trit, tawzt ar tizi nna trit. Ur yakk sul tnnit ma kem izziwzen. Wala wedda gma Lḥsen. Is nekk a serseɣ agayyu-inu iḍgam, bḥra zrint tidet. Arni twarga. Ih, nna lḥal. Akem ur issiwd ɣayan, ijiwjiwen kayan. Mli ukan ma d twargat. Ar twarga ɣa Lḥsen, is nkrez nekki dinna kra n wakal. Imi ki tɣwina ugrsa ɣ ifus n yan ṣṣenduq. Mara d ak-nniɣ a Lḥsen, iɛemmer ṣṣenduq-an s wwarɣ, d lyaqut, d lmerjan. Ḥlulli, ḥlulli. Wakk ar ittṣḥu ɣaya. Ma s tnnit a Lḥsen? Aywa, aywa, hati ssa ad fasaɣ tiwargiwin. Mara s ur tfasart, ar ntɛemmar lexnaci, ar nsmuna nekki dinna. Ur am ɣin bayen ɣ twarkit, ur ɣin xeṭṭren. Uhu, ya Lḥsen, yan Rebbi yellan. Hya stut gmam. Hanna wa tawargit kayan, ɛeqleɣ tuẓẓumt n ḍyiḍ, afiɣ-d walu, sakiɣ-ten ddnit, ḥalliɣ ifu lḥal. Waxxa, mla-d is iga ɣayan ṣṣaḥt li s tnnit. Ur ad iyi-stut s lḥeqq-inu n wurɣ d lḥasani d lyaqut d lmerjan. Wa ɣar as iɣ unck nna trit, tawargit kayan. Imma iga lḥal ṣṣaḥt? Iɣ iga lḥal ṣṣaḥt, ra zwar mci wirɣ dinna. Ṣṣaḥt ara ig. Ṣṣaḥt ara ig. Ar ttinin tawargit iɣ zrint tiyiḍ ar tṣḥu. Hati ɣayan ka furgen ad yidi-s ur txelḍ tawargit iɣ izri lfejr. Tger kdum. Nniɣ-am a lḥajja, sfeldɣ-as s imezgan-inu, aylliɣ as-inna umɣar, mit, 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 kra n wakal illa ɣ uḍwar, ɣ uḍwar n idmɣar, rgaz zri ccanṭi. Ih, ṣafi, ṣafi. Akal n tgellidt n jedda-yan. Is akk ttuɣ is yadlli illa. Sul iggut a lḥajja, ur akk aga ma idrusen. Iɣ tssent mi d wayda illan dar tgellidt n jedda s ṭṭilḥem Rebbi. Acku igellin n jedda ṭṭilḥem Rebbi kkatin iga lqayd aqdim. Ad ten kullu irḥem Rebbi. Ih, testahel rrḥemt, lliɣ teskra fulki tgellint. Nniɣ nit ikummazen ad lukan kkumẓɣ afus-inu afasi, ur iskirkis. Yak nniɣ-am a lḥajja. Awa ɣar ḥila, ad tamẓt iqarriḍen ggutnin. Zayd a Suryat, ayenna tasmeqqurn aya. Ma nefreḥ ma tḥeyyalem tura akk illa ɣ ixfawen. Mara kem za Surya, a xalti, ad tili d ixf-nnem. Ferḥeɣ-am a ḥajja, Rebbi ad tgigi isfawen. Ferḥeɣ-am, ferḥeɣ-am bahra bahra. Hati udem n lxir ibayen yadlli bedda. Lalla Ṣfiya. Nɛam a yelli. Is tekkti ddurt lli lliɣ am nniɣ riɣ ad skreɣ ljemɛiyya n wargan, dra ixṣṣi kra n dduzan mac iɣla. Dura iri baba d yiti, tekktit? Yak, ktiɣ, ɣar ɣaṣṣelli. Awa ɣilad, nekki dima s meqqar isker mecruɛan, yak? Xalti, xalti. Nɛam a yelli. Ixaṣṣa-yi nekk ad zriɣ ɣer lpirmi, giɣ ccifur-nnem. Tasaḍ surgant la ixṣṣa-yi ɣer lpirmi. Nekk ara dak izri lpirmi. Ah, ḥlulli. Ajjat a wi xalti tuna dur sgellem ixf-ns, ad ken-ihdu Rebbi. Wahli, is ixṣṣa ad timyur ɣikan, hat ur d-ɣar ack-it tekt tamiliyunirt. Medda ɣikan talmanyunirt. Zeɛma, talli dar lemlayr. Aha, ur tkullu das ɣan cekkan. Sul d uggar a xalti. Issent ma igan lqeṭrat, a talutim iqqariḍen ayan. Ḥlulli, ḥlulli. Ra tḥasabt, ar tḥasabt, ar tḥasabt, ar daɣ tḥasabt, ɛawd tḥasbt da, tḥasbt da, ar daɣ tḥasabt, ar kiɣ am ijla leḥsab. Isma tskart. Ajj leḥsab anna tistennaɣ kem gis. Matta ɣ a tgit a qqur? Is ihnna lḥal? A ḥluli, ḥluli. Ha xtanni d-yuckan tg talmilyunirt. Acku ntni luḥn bdda lhemm f usga. Ula d nekk rad ttmnaṣṣa tafukt igenna. Ma tgaẓẓaẓ? Wala lḥajj, ɣar ddrri tfrḥn s xalti-tsn Ḥajja. Max ma d-iggran f xalti-tsn Ḥajja lli ɣas frḥn? Baba, is rad kas ur iggr wafulki d ɛla xir iɣ t-inna Ṛebbi. Yak? Yak. Awar d-ilul nga s isem. Ha ddiɣ s tmezgida ad ẓẓalleɣ. Waxxa, zayd a iqbel Ṛebbi. Amin. I Ṛebbi, mlat-iyi ma helli ijran. Kra ifṛḥ, kra iqṛḥ, kra ur issn ma helli ijran, zud nekki. Awa, hati ɣikad a tga ddunit a yelli. Yak. Ur awd ssnɣ a Ɛeyyad is rad nit tiri lḥajja ittif s zzman nɣd uhu. Wa Lbacir, is ɣar tlla aytma-s s lferḥ iggutn, is ra gis thennat lḥajja? Wah ili, ɣad izrin an, lliɣ ur tabudln waman. Ahya? Max ma d-igguran ur akk as-d-iwiɣ nekki laxbar? Lḥajja Ṣfiya, sidi, iṣaḥ-as kra lmelk iggutn ɣ wayda n tgellint n jedda-s. Mad a tinit? Wa is tessent ma igan lguṭarat n wakal? Ra gis tzri l'autoroute, ma issen awd a Ɛeyyad mnck a rad as gis iṣiḥi. Awah, ya Lbacir, rad daɣ tḥasab tiqqarid n ar ka ak-ijla leḥsab. Ahya? Wa akk imikk ad iyi-tnejbx tad ur as-d-iwiɣ laxbar. Aywa? Wa ml-iyi a Ṛebbi ma rad skrɣ. Ma rad tskrt? Ih. Ad agma tskrt lblan, tbitt ɣ lgddam n lḥajj, tinit-as ha ma illan, ha ma illan, tfuɣt gis. Ih. Ɣikann a rad skrɣ. Qa mqqri. Ur gis ɣikad ula ɣika. Tessent ma tskart a Ɛeyyad? Nikr sbadl ssaɛt s tayeḍ, tsbadlt ula laxbar s wiyaḍ. Ugma ḥaqqan nekkini turid yaɣ. Rad ftuɣ ad sselkmeɣ laxbar i Rabḥa. Ma ḥedd rɣ ansul. Ad tt-isul kkin mani yaḍni taɣ tguḍi. Akki turya. Qa mqqri. Nḍalb i uṭbib imikk n isafaren ur anɣ iwajib. Tarara, nḍalb i uṭbib imikk n isafaren. Baha? Yamna, wa ḥeqq Ṛebbi a bnadem ilmeqqurnan. Iwi-km-id Ṛebbi ɣ tizi-ns, tufit dadan-inu ḥarn-id ad lli sserɣan illuna, rad imil tnemmil idder s laẓ ɣ uḥlig-inu. Amẓk iga-k lḥal ɣar aḥlig-nk, ur akk teẓrit xtalli nkrn ɣ tgemmi. Ya Laṭif, ya Laṭif, is ihenna lḥal? Lalla-k Ṣfiya. Ma s-tt-yaɣen? Lalla-k Ṣfiya isahel-as-d Ṛebbi ɣilli ɣ tin ur ttan. Kra n wakal, ur akk ssneɣ matta ɣ uckelli s-nnan iga-t, iṣaḥa-yas xta ɣ amd itkusa ɣ tgellint n jedda-s. Ɣayan lmal iggutn iga, Llah ihenni-k ur iyi-d-yaɣ. Tgint ɣid kiyya bihi, ar ɣin smmilin middn iqariḍn. Tla aytma-s. Tla aytma-s. Awa nekk a Lla Zahra ɣar sfeldɣ i tjemmaɛt. Ṛebbi a yi-isfawn. Nniɣ i Ɛeyyad, Lla Zahra ra ig lḥal. Uhuy, lḥajja ig lḥal. Deg luqt lerzaq. Ɣikann nit la ɛndam. Awa s tkawr ikcem ccik iɣ tumẓ lemlayr. Irkan ddunit ceqqan, ar sbadaln afgan. Ad tn-ig Ṛebbi ɣ lǧyub-nneɣ, ikkes-tn ɣ lqulub-nneɣ. Kemm a Lla Zahra, mac midden ur kullu gan yan. Akka ig Ṛebbi sslamt. Mani ka ig Ṛebbi sslamt? Zeɛma tbadl lḥajja? Wa lḥajja seksu dɣa fell-am ibadl iɣ mmussen iqariḍn. Wah, zeɛma fell-at ibadl lḥajj? Uhuy, ur nniɣ. Aḥ a Lla Zahra, icqa ṭṭmeɛ. Bu lmal, ayenna s-inna ar as-ttinin midden iṣḥa, meqqar iga lekdub. Ṭṭmeɛ iga ṭṭaɛun. Tɣẓant. Nnan willi zrinin, gan-d igadren aytmatn zzeɣ wis sa igenwan. Lekmen-d ukan akka lebḍun. Wacca iga ṭṭmeɛ. Tla aytma-s, tla aytma-s. Ma iɣan? Nɛam. Ack-id, ack-id. Bark Allah, bark Allah. Tafukt ṣafi. Uhu, ayyur, bark Allah. Ḥqaq, ḥqaq ma tẓrit a Lbacir. Ur akk sul ssneɣ. Ma yad yuf tafukt yaf ayyur. Max ma yufn wayaḍ, izd ayyur niɣ tafukt? Ur ssnɣ. Ayyur ay ameɛḍur, acku ntta ar yaqqlay d yiḍ, lliɣ llant tillas, neḥtajja tifawt. Ih. Yak? Ih, tla aytmas, tla aytmas, ih, ih. Ayɣan? Ackid, ackid, ackid. Ih, ɣayan issn-it iṣḥa ɣikan. Tla aytmas. Llan dari yan sin iwaliwn, ar da ttiriɣ ad am-ten-iniɣ. Ini-ten-id a Lbacir, walaynni hati tnnit yad m yan wawal. Is yakk ijla ma ra s-ttiniɣ a tla aytmas. Ara, ini. Ay timi? Ur ak awd ittili ḥaba had. Wa ẓriɣ k ussan ad ur ak akk sul ira lxaṭer-nnek ad tnurẓumt lmaḥan. Ɣar ar ɣid tmerwayt ɣ gr tmeɣrin, ma d tagma yegguran. Ḥtta gma yesrmi, ur jju ẓrit bnadem iɣ irmi. Tella rmaytan. Baha. Nɛam a tla aytmas. Tiwit-iyi-d ɣaylli f k ussiɣ. Iye, iye. Is aylli ɣ ar d-iffuɣ Lbacir, ad kem ur imiḍ. Lbacir, ar ukan zik itqel lḥaj ɣ lmaḥan. Yak. Iya. Waxxa, a tla aytmas. Hayya ra nsettu, yak. Ar kiɣ ukan nkemmel tajemmaɛt. Waxxa, waxxa, zayd, zayd. Bahra ur ttamnt xwa. Ɣaylli iskar ibaḍan. Iɣ t tuṣṣit, zu tuṣṣit lexla. Yak tuṣṣit-iyi. Ha ɣaylli t tuṣṣit. Lfermaj abeldi n taɣaṭ. Ur illa mummu idri i taqqayt-ns ɣ tgemmi-ya. Kemm ad tessizwir. Ak isserbeḥ Rebbi a Baha. Amin a tla aytmas, nekki ula kemmi. Ih, ur as-nniɣ ɣaylli igan lmufid. Sawel a Baha ya lxenc, ur tak tizba Lbacir. Ur ssneɣ nekki max alliɣ ay da ittfuwuḍ bu tjenwit ɣ tkeccuḍt-inu. Baha? Is d ur tufi taɣaṭ ma tessawalt, ar tessawalt ɣar waḥduk niɣ d mamnk? Imma kiyelli d ikcemn s tgemmi n midden ɣar-s lḥess, mamnk? Yak ur kecmeɣ s wiydan-nk a Baha. Aydan-u? Aydan-u ra sul tḥasabt, ar dak ikemmel lḥsab sul ur t-tkemmelt. Ixṣṣa ɣar ay tamẓ. Tagrut? Uhu, agru. Ma trit, ma trit akk, ma d akk trit, ma trit. Mli a Baha. Ur nɣi d-ikka Lbacir. Ḥra n ukan ɣid iffuɣ, irwas iz lmaḥal a sifta. Acku iseqsa gigi ɣ tgemmi ur ssneɣ ad yira. Zayt saqsat. Lmaḥal? Ftan walli skarnin lamr iɛdlnin. Mac iɣ llan lemlayr, ar ẓẓizgwiɣn udem, ar sfalkayn, ar kiɣ iga zud ayyur. Lmal iɣ illa, kulci yujad ɣ ssuq. Ccɛer tella ssbaɣt-ns. Gar udem tella ssbaɣt sul d ljir-ns. Awa, tiɣzi, illa ṣṣebbaṭ issiɣzifen. Lḥrir d lmelf ar sfalkayn yan meqqar ixcen. Lḥaǧa Ṣfiya. Lḥaǧa Ṣfiya. Tifawt n tgemmi meqqurn. Ttaj n tawja. Ayyur yutn s iẓenẓaren. Is fell-as tskert a iwa Lḥsen kra n tneḍḍamt? Ur iḥtajja bab n nnḍem a issefruri awal, ur iḥtajja bab n lɛaql ma is-immalan. Awa sefruri, fruri wi. Lḥaǧa Ṣfiya, tanḍamt-a, ma s trit ad as-tesfelt tabeldit neɣ d lhip hop? Ma s ur iran abeldi, ini-t lhip hop. Aḥlulli. Tuk tuk tak, tuk tuk tak, tuk tuk tak, tuk tuk tak. Lḥaǧa Ṣfiya, tgit, tgit, tgit. Ajeddig illan ngr ijeddigen. Lḥaǧa Ṣfiya, ifka-m Ṛebbi afulki, ula ccan, ɣanna f tgit n wuccan. Lḥaǧa Ṣfiya, madam innan ur tgit, nekk nniɣ tgit, tgit, lallas n tmɣarin, ur am lkment tifnzit. Lḥaǧa Ṣfiya, ak bla kum tussuɣ, kudna tumẓ taqariḍ, wayyak, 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 ma yistut. Lḥaǧa Ṣfiya, madam innan ur tgit, nekk nniɣ tgit, tgit, lallas n tmɣarin, ur am lkment tifnzit, ula rad dis n tgiddit. Aḥlulli! Tanmmirt ifljan, tanmmirt ifljan a Lḥsn a yiwi. Lḥajja Ṣfiya, arad afus nna t daɣ nsud. Tigmmi mqqurn thnna, iɣ as d ur ikka lhmm brra. Uhu ya wddi, brra ya lbas. Ggutn laxbar, iggut lhemm. Lhemm n zzman iḥrra, wad as injmn ur illa. Tqari dus lbni nns, han lhemm n zzman ar ismdud iɣurban. Ar ismdud iɣurban. Ar issrmay afgan. Iɣ iggut lhemm ar isḍṣa. Iggut lhemm n tawja, iggut ma ɣ tlla tawda. Iggut lhemm n tawja, iggut ma ɣ tlla tawda. Iggut lhemm i tawja, iggut ma ɣ tlla tawda. Ma tẓrit a ma iṭṭas. Urju swaswa yan ɣ trɣa d yan srs irqqan. Mani ɣ tawdi swaswa? Urju swaswa walli ikrazn ar tent isrwata. Ɣ man a wddi? Walli tent